Karna Ahlus Sunnah wal Jamaah bânnè aliran, bânnè madhab, bânnè partai, tetapi sèttong golongan sè èsalamettaghi dhâri 72 sè ka naraka, sè èsarowana Nabbhi, "Ma ana alaihi wa ashabi." Sarè'at sè ètoro' sèngko', ètoro' sahabat. Dhâddhi, èstona Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah aghâma Islam sè asli murni. Lo' èbâ-tambâi, lo' èbâ-obâ, asli sè pernah toron dhâri Allah, èkalako Rasulullah. Bânnya' lo' ngartè nèka. Rang-rang abhâjâng. Kadhâng è Kinto saompama, ghi, pondhuk Kinto. Èkoca' Wahabi. Nèka. Mon Senin Kemis apasa, noro' sèra. Bilâ asar ngaracak maca Qur'an. Lo' parlo ètolès apa. Arè saompama Muhammadiyah otabâ NU. Tapè lo' terros abhâjâng sonnat. Lo' arsa pasa sonnat. Lo' abhâjâng tahajjud. Apa jiyâ sè èkaradhu ka Allah? Mèlo todus. Kinto nèka santrè la, bânnè ghulâ. Kadhâng nyeddhâ santrè tahajjud mon malem. Tanya'aghi dâ' kanca. Mon malem Juma'at, kolempa' ka kanto lakè' binè', solat. Solat sojud tilawah. Kemmissa apasa, Sennènna apasa. Bilâ marèna asar, sabellum asar, ngajhi ngaracak Qur'an. È Kinto lo', napa nyamana? Lo' èsetel Qur'an kalowar, tapè è dâlem ngajhi kabbhi. Tahajjud. Solat neng awal wakto, kèdingngaghi Kinto. Makkè kiyaèna kadhâng èdina'aghi, ghulâ èdina'aghi kadhâng. Solat neng awal wakto, arapa? Solat bânnè dhing kiyaèna, dhing Allah. Ayo rebbhu'. Kiyaèna dhuliyân, santrè dhuliyân. Apa jiyâ sala? Apa sè ngèdhing jiyâ Wahabi? Subhanallah. Islam adâ' nyama polè. Coma Islam sanèka tok. Nèka kèng bu'-rebbhu'ân nèka. Siapapun berhak ngako Ahlus Sunnah wal Jamaah, mon amalla nèro Rasulullah. Bânnya' èdheng-ghendheng orèng lowar nèka. Sè terakhir, bhidhâna Rasulullah, Rasulullah conto napa? Conto, Rasulullah conto agama. Rasulullah andi' kadudukan tello'. Pertama, sebagai nabi, rasul, sè narèma wahyu terakhir. Nabi pertama sebagai nabi, rasul, narèma wahyu sè, dhâddhi berarti adâ' nabi anyar, adâ' rasul polè, adâ' wahyu polè. Sè nomer dua, aghâmana Nabi conto Islam, praktekka Islam contona Nabi. Maka Nabi kènto ghâbây contona Islam bi' Allah èjâgâ. Sebagai manossa Nabi ampo loppa, ampo sala. Tapè bi' Allah èjamin, bilâ loppa wahyu toron maènga', bilâ sala neng masalah agama, Rasulullah wahyu toron maloros. Maka aghâmana Rasulullah pasti benar, selalu benar. Polana sèpadhâ sèpat ma'sum, dikawal oleh wahyu. Sè nomer tello', Rasulullah nèka sebagai muballigh dan da'i, juru tabligh madâpa' wahyu, juru dakwah mangajhâk orèng tako' ka Allah. La sè terakhir nèka, Nabi nèka adakwah. Akhèrra dakwana Nabi èterrossaghi sareng sahabat, èterrossaghi sareng ulama. Kadudukan Nabi sè nomer tello' kènto akhèrra èwarissaghi dâ' para al-ulama warasatul anbiya. Dhâddhi, ulama awarisin èlmo dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam. La, ulama nèka bhidhâna sareng Nabi, dâri Nabi napa ètoro'a kabbhi Nabi nèka? Napa sè dâri Rasulullah napa ètoro' kabbhi? Bhunten, bâdâ tello' jhughân. Pertama, sè akaè bi' aghâma wajib to. Nomer dua, sè khusus dâ' Nabi lo' onèng to. Napa nèka? Nabi lo' onèng maca, lo' onèng arajhi lebbi dâri empa'. Mon bâdâ orèng abinè lebbi empa', zina berarti. Lebbina empa' nèka. Enga', bâdâ mangkèn. Carèng mon rèng sajân rèng Madhurâ, bilâ nè-bânnèyan pas wali. Jadi bânnya' orèng adâ-èndâ lima wali. Abinè ghân lèma', bâdâ. Dhâddhi, arajhi lebbi dâri empa' ta' ollè. Nabi lo' bisa maca, lo' bisa nolès. Nèka khusus ka Nabi. Istrina Nabi, saamponna Nabi wafat otabâ ètellak, lo' ollè kabin saomorra. Khusus nèka. Mungkin rajina kèyaè. Mungkin bâdâ èbrâ. Pokok ghellem nyatorè. Pas napanya? Mon ulama laèn, napa ghi' buru? Nomer tello', sè dâri Nabi, duniawi. Lah nèka bânnya' orèng lo' mèsa. Duniawi. Nabi nèka duniawina bisa ètoro', bisa lo' ètoro'. Adhâ'âr napa Nabi lambâ'? Nabi mon akalambhi dâ' remma lambâ'? Duniawi nèka. Nabi abâdhi roma kadhi napa lambâ'? Ètoro' èngghi, lo' ètoro' èngghi. Mon ètoro' karna kèng cinta, cinta ka Rasulullah, èghânjhâr. Kèng ètoro' èngghi, lo' ètoro'. Nabi lambâ' Mekkah nompa' onta, sampèyan nompa' onta, lo' napa makè lo' nompa' onta? Duniawi, termasuk kendaraan. Pokok sè duniawi lo' napa? Ètoro' èngghi, lo' ètoro' èngghi. Ah, mangkèn ulama, lah nèka bânnya' rèng lo' tao. Ulama nèka tello' kèya. Pertama, ulama waris dâri èlmona. Dhâddhi, èlmona ulama harus wahyu. Qur'an otabâ hadis, sumber pangambilan. Dâremma mangkèn? Bânnya' lo' ngajhi hadis bân Qur'an. Sè ngajhi apa? Molaè abi' bâ' fadol bhâi la cokop. Sulam S2, Sulam Safina, ajiyâ kolaè abi' cokop. Ca'na lambâ' kan sanèka. Hadis lo' tao. La bilâ kètab karangnga ulama, jhâ' bâdâ nyèmpang napa lo' bisa ngokor. Èokor bi' apa? Mèlana sè bânnya' terjadi nèka kobhur salèbârrâ nèka. Mon Fatihah èkèrèmmaghi, èngghi. Lo' endâ' Fatihah, èkèrèmmaghi. Bahkan sè èkèrèmè kadhâng-kadhâng bânnè manossa, malaèkat. Wal malaikatul muqarrab. Pas malaèkat sè èkèrèmè. Akadhâ lo' bhuto, pas bânnya', adhu, pendheng la ta' ro-karowan. Nèka marghâna dâ' nèka. Coba tanya'aghi ka orèng. Èkemma dalilla Nabi pernah ngèrèmmaghi Fatihah lambâ'? Lo', dâri dimma jâ? La nèka marghâna karangnga ulama sè tadâ' dalil. Ghulâ lambâ' talebbu ka nèka kèya. Padâ lambâ'. Kèng mangkèn dhuli kalowar. Nomer dua, ulama imam agama bânnè conto agama sè, mon nabi conto agama pastè bhendher, mon ulama imam agama kadhâng bhendher, kadhâng. La mangkèn kènto bânnya' imam agama tapè adhep ka budi. Adhep ka makmum, nèka sè ngarosak Islam. Awas, perhatian dâ' para ustad, para santrè. Bânnya' mangkèn dhâddhi imam agama, tapè ajhelling ka makmum. Ghulâ onèng jhâ' roko' nèka haram. Tapè mennèng ghento ngarammaghi roko', èpakowa bi' orèng. Ajhelling ka sèra nèka? Jhelling ka sèra? Jhelling ka, mon imam agama jhelling ka adâ', coba orèng abhâjâng. Jhelling ka adâ', ra-kèra engko' karaddhu ka Allah apa enjâ'? Tang dhâsar apa syarè'at apa? Contona Nabi, sopajâ makmum sè noro' ta' ragu. Bânnya' orèng tao pelanggaran-pelanggaran tao, kèng sè ngocol apa èpakowa dinna'? Èkoca' Wahabi kaulâ. Lo' paju kènto. La mon pas kabbhi dâ' iyâ, sè è budi sè ama'mom orèng budhu. Pas noro' sè budhu. Lo' yakin ka Allah. Nèka sè bânnya' rosak nèka è pong-kampong nèka. Tao. Kèng sè ngocol atodus, tako', tako' lo' paju, tako' lo' dhâddhi kèyaè. Bu, nèka bahaya ongghu. Dhâddhi bilâ imam ajhâling ka budi, lo' ajhâling ka Allah, bahaya. Seharusnya iman istiqomah. "Qul amantu billah, tsumastaqim." Iman ka Allah, sè terro paju ka Allah. Kaulâ mènta'a khusus lakar dâ' para santrè ngèrèng. Panjhennengngan bânnè kerras, tapè tegas. Mon lakar haram, haram. Cèrèng roko' haram mon èberri', èkala'. Sarong sotra haram mon èberri', èkanthongè. Mon kènto lo' nèng ras-kerras èko. Kaulâ kar kerras. Kèng tegas. Dhâddhi orèng sè noro' è budi nyaman. Lo' ragu engko' rèya. È kènto koca' mantep polana apa? Dhâsarra wahyu. Mantap. La jhâ' nyarè polè. Bilâ bhendher ka wahyu, lo' parlo nyarè pabhendherran dâ' olama. Tapè mon bhendher ka olama, belum tanto bhendher ka wahyu. Arapa? Olama lo' maksum. Maka nèka olama kodhu bhidhâ'aghi. Olama nèka sè nomer tello', ghellâ' olama imam agama, olama sebagai mujtahid. Nya'-bânnya'an olama nèka, ca'èpon Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Mon olama cè' tako' ka Allah, sè bisa tako' ka Allah olama. La olama nya'-bânnya'an ijtihad tè-ngatè nya'-bânnya'an. Mèlana jhâ' ghâmpang jhubâ' panyana dâ' orèng alèm. Orèng alèm biyasana olama kan, orèng tako' ka Allah. Tapè harus èbhidhâ'aghi bi' kesimpulan ijtihad. Sebagai mujtahid, olama èsapora dusana mon kalèro. Tapè pendapat olama sebagai kesimpulan ijtihad tidak selalu benar, maka kita hati-hati. Ngartè? Mon orèngnga olama, èjhâmin èsapora mon ijtihad, mon tè-ngatè. Nèka idza hakamal hakim fajtahada summa asaba falahu ajrani, kowa. Bilâ orèng ijtihad tè-ngatè, hakim ngadila ijtihad, pas bhendher, èghânjhâr duwâ'. Bilâ sala, èghânjhâr sèttong, lo' dusa. Bilâ sala, la sala, berarti hasil ijtihad, pendapat olama belum tanto bhendher, harus èokor lèbât syarè'at. Saka'dinto, ra-kèra sè bisa èpadâpa' ka panjhennengngan. Mangkèn èlanjuttaghina lèbât tanya jawab. Korban. Dhâggi' mon masalah tellasan korban, ngèrèng wukuf neng Arfah. Èdingngaghi ghâllu. Nyarè informasi. Dhâggi' tangghâl 9, teppa' orèng wukuf Arfah, sè èkènto sonnat apasa Arfah. Sapa orèng apasa saarè Arfah, èsapora sataon. Jhâ' dhâggi'. Teppa' tangghâl 9. Tèngghu neng panangghâlân. Tèngghu wukuf neng Arfah. Pas teppa' è tellasan, adâ' amalan sè palèng rajâ teppa' è tellasan, laènna solat adalah korban. Akorban nyatorè. Korban panèka mon sapè, korban kowa ngorbannaghi cerrè'na. Èman korban. Mon lambâ' Nabbhi Ibrahim, ana'na èkorbannaghi. Kèng mangkèn jhâ' korban ana'. Nèka kèng èojhi bi' Allah. Pola Nabbhi Ibrahim lo' andi' pottra sampè' omor 60 taon lo' andi'. Sè binè' 60 taon, Nabi Ibrahim mungkin cè' sè sonnat omor 80 kok. Nabi Ibrahim omor 80 baru sonnat. Mon sampèyan tok-totok andi' pottra. La ghento Ibrahim rèya coba bi' engko' ètès. Rèng ana' cè' terrona pas andi' ana' lakè'. Bellè Ibrahim. Lèbât mèmpè. Ternyata lulus. Èbellè. Polana sè nyoro Allah. La kaulâ panjhennengngan coma alo akorbana. Mon sapè bisa kapèttoè. Onta kapèttoè. Mon embi' kasorang bisa, atabâ sakaluwarga kadhibi' sè akorban ollè kabbhi korè ka niyat. Kaluwargana, ca'na na'-kana' iyâ dhiddhi' ghâllu, iyâ, mon lo' andi'. Nabi aberri' conto lambâ'. Nabi mellè korban duwâ'. Pas marèna korban, marèna bismillah, Allahu Akbar, pas, "Allahumma inni min Muhammadin wa ali Muhammad." Kènto korban dâri kaulâ bân kaluwargana Muhammad. Bânnya', kan? "Wa an ummati Muhammad." Lam yudhahhi, sè ta' akorban. Dhâddhi pernah nyembelli embi' duwâ' untuk kaluwargana sèttong, untuk ommat sè miliyaran nèka sèttong. Kèngèng sèttong lagghu' sampèyan akorban untuk sakaluwargana. Makè kalèma' ka 10, paghi' andi' cateddhân kabbhi. Sabâb ca'na Qur'an, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Sè dâpa' ka Allah jiyâ bânnè dârâ dhâghingnga jiyâ. Bânnè dârâ dhâghingnga, tapè kaikhlasan abâ' karna kèng niyat terro semma'a ka Allah, bellè. Pegghâ'. Korban bisa èbellè compo' bâgi mattana. Serra'aghi dâ' kèyaè kèngèng. Bâgi mattana. Mon kèka sakalèyan, dâ. Bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan sè pertama, èngghi ka'dinto, essa aponapa bhunten manabi asholat è lantai otabâ è lèncak sè ta' soccè ka'dinto, tapè sè asholat ngangghuy sajjhâdâ otabâ lama' sè soccè? Bismillahirrahmanirrahim. Asholat lama'na soccè. Kan sholat nèka soro soccè dâri najis, soccè dâri hadas. Kalambhina, abâ'na, bân tempatta. Mon è attas la bâdâ sajjhâdâna soccè, berarti tempatta soccè. Parkara ka bâbâ, nèka è bâbâ sè sabârâng. Ta' anapa. Kan la lama'na soccè. Ghi, ta' anapa, ghi. Allah, nèka. Selanjutèpon, essa aponapa bhunten manabi asholat ama'mum dâ' sèttong imam sè ta' jelas makhrajul hurufèpon otabâ ta' makè tajwid tapè ngajhina lancar? Tajwid nèka poko' laènna mad. Laènna mad bân makhraj nèka marèngès. Makhraj, makharijul huruf, bân mad lanjhâng pandhâng, nèka sè kodhu parhatèyan. Mungkin tajwid, idgham, ikhfa, idhar, lo' ponapa? Lo' aganggu dâ' ma'na. La mon makhraj marèngès. Kaulâ lo' onèng nèka bâcana sè kadhi napa. Mon makhraj nèka sabâna ghin. Otabâ fa èbâca ba, laèn monyè, laèn ma'na. Mon fa bâdâ è bibir, fa. Mon ba akèkep huruf, akèkep ba dâteng sadhâjâ nèka. Polè mad, mungkin ikhfa idgham ca'na mangkana ikhfa, non matè atau mabi kaf. Èbâca man kana, lo' pa-apa. Lo' aganggu. Man yaqulu, lo' aganggu. May yaqulu, man, non matè atau mabi ya, idgham. May yaqulu èbâca man yaqulu, lo' pa-apa. Tapè mon makhraj tè-ngatè, nèka lo' onèng sè kadhi napa. Mon makhraj bilâ huruf as-shod èbâca shin, ma'nana laèn. Nèka sè lo' kèngèng. Dhâddhi mon makmum dâ' orèng sè cambur masalah shin, shin, sod kadhâna, otabâ to, an'amta 'alaihim. Kan bâdâ orèng, an'amta 'alaihim nèka bâdâ. Mon ta', mangkana cè'èpon orèng mon maca ta', pangessas, an'amta 'alai, an'amta. Dâdâ nèka. Bânnè an'amta 'alaihim. Nèka ma'nana bisa laèn. La, coma nèka. Kor la bisa mungkin soal lo' fasih, lo' anapa, sè penting bhidhâ'aghi antarana huruf sèttong bân huruf laèn. Makè lo' ain, lo' sanèka lo' anapa. Padâ lo' ajhât kan. Ya kan rèpot orèng sè lo' padâ jhilâna ghulâ bhâi lo' bisa. Ghulâ sowara adâ'. Ghellâ' ènomè jhân lo' ngèdhing. Kan laèn lo' dhâddhi penyanyi. Terus aja. Selanjutnyaèpon, apakah benar orang yang ahli bid'ah tidak diterima puasa, salat, sedekah, haji, jihad, dan umrohnya, dan taubatnya? Wuh. Mohon dijelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka sè palèng penting. Islam kalabân toron ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini neng haji wada' nèka neng Arfah. Allah noronnaghi ayat, "Satèya bi' engko' èsamporna'aghi Islam rèya. Syarè'at la marè satèya." Nè, engko' ridho Islam sebagai agama. Samponna ghento, orèng lo' nèng bân-ambân neng masalah agama. La mangkèn bâdâ ahli bid'ah kowa. Bid'ah nèka bâdâ tello'. Bâdâ bid'ah agama, ghâdhuwân nèka lè. Orèng bânnya' cem-macem bid'ah nèka. Bid'ah agama, yakni bid'ah è dâlem masalah akidah bân ibadah. Nèka sè lo' kèngèng. Nomor dua, bid'ah idhafiyah, bid'ah keagamaan. Tongghâlla hol. Akholan nèka kan sadhâka è dâlem. Nèka bid'ah akholan nèka. Mon orèng ibadah, niat ibadah bi' sadhâkana, lo' napa. Tapè mon ibadah bi' hol kalabân niat bâktona